Haini hai phung kaham. Tini khe aswk jotono phung kaham. Bahai tongbai lukurok, miya phuru to chwng kaham khe thui maliya. Horo mai bo ma chalai liya. Tabuk kosto mosto chwng thanglai tongo. Hai phano mo jora soi mano sai maya, kintu tini chwng sapung himlainani moto phan kwrwi kha miya phuru hor o. Belai energy omo khai khibijak kha. Omoni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song kisa suri lai di. Last miya phuru hor adang madang hotel bara kubuni dopha chini local o to belai khe hamjakmung rwkha, lukurokni chubachu bai kuno problem wngliya. Phiya ba yang phaikha hwnkhe oro pura kubuni dopharokni bosong rok mano. Kok ephrigwi jotono swngo oroni borok rok tangwi thanglai, tangwi thanglai hinwi. Horo bo miya phuru naichomjak kha chini dara. Horo miya phuru nwng naichomjakmano sai khna di. Chwng himlai phai tongmani no, hingke chwngno twi kharok phaikha borok. Hingke borok ungklogo kwlai tong rwkha. Bilko bo. Chwng uklogo borok kwnwi ungklogo kwlai tong rwkha, hingke chwng pal pal phai paikha, hingke borok ungklok kwlai tong rwgwi threatening bo rwjak kha. Borok check lego ta chwngno, check lego. Hingke saimiya senior Tripura rok de kebo rohorwi omo hai khe check leg rw. Belai sasti wngkha hingke. Biyang thangnai tamo wngnai. Tarpore thuthai malai liya hingke thuthai hor kuthungma buini jaga o. Tongphano manage khainai chini MDC sahib song tongo, borok manage khaima bisingtwi belai huge amount of hotel bara bo najak kha miya o, hwnkha khe tabuk haino hai tei kisa agok lainai 9ta 10ta jora chwng, tei bwswk tongkho 9ta, 9:30 jora satung twi sak bwswk jora agok laiman, kisa agok lai hinwi agok laimani. Hambai jotono, surimung tongnai jotono no. Chwng kokmung tongnai, chwng update rwnai. Tei chini uklogo tei chini dol rokno tei kisa jora chwng naising laiano. Hambai.